Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ndi keu zie kena tingkum 2023 tak mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland, Dimapur hechaiki ge tattibe kepeikeu hezie 18 tingkum 2023 mai ge Dimapur Municipal Council, DMCme ne ’nruipui mei zaine ’nruizi mei zu ra hangge pemi luakat hangge die gaibe ze luto dai ne lei ze kacheu lei. Zai DMC Administrator W Manpaipom ne sa ze aize, ’nruizi Dimapur hechaiki ge zu ra hangge penui ne luakat hangge die gaibe luto dai ne ra hangge kam gaibe luigum ze kelo ze wangchang gu lei ze acheu lei. Zai ma nsa paume suage DMC Administrator W Manpaipom ne sa ze Dimapur hechaiki ge ’nruizi zuamram ze penui ne ngua lu ze ai ’nruizi mi ze tew ’ntip kai ra hangge herua bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting bamme ge DMCme ne Assam ge ’nruizi zaine ’nruipui zuabe mi kemat lu ze Assam State ge ’nruipui zai ’nruizi zuabe mi riak lui ze pemi ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai DMCme ne pesuangka ge ai Dimapur hechaiki ge ’nruizi zu ra hangge zaine ’nruipui keringbe zu ra hangge kamkeu gaibe ze ’nruipui keringbe ze kezi ge 180, zaine pe zi dimzun lube ze kezi ge 270 ne kam gai de lei ze kacheu de lei. Leuse du meeting bamme gene chuna kamkeu gai kakdaibe Dimapur hechaiki ge pemi tew ’ntip kaibe DMCme ne ’nruipui ringbe ze kezi ge 200, zaine pe zi dimzun lube ze kezi ge 300 ne zu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Dimapur hechaiki ge ’nruipui zaine ’nruizi zu ra hangge pemi DMCme ne kamkeu gai lube luigum ze Dimapur hechaiki ge ’nruipui zaine ’nruizi dimzuamramme DMCme ne pemi ze kamkeu gaibe lui gene zu ra lei ze kacheu de lei. Zaine DMCme ne manting ra hangge du rangtuâ gai de lei ’nruizi dimzuamramme zai ’nruipui zuamramme ze. Hechaiki ge ’nruizi dimzuabe ge ze ’nruizi peting ketieme ne zuapelak ze kaikuabe ramme zua mak ra ’nruizi ramme ze ibe runne zu ra hangge du ’nting ra hang rang gai de lei ze kacheu lei. Zai DMCme ne sa ze penui ne ai hingdie kaikeu gai nibe peireige sui mak lei dezena penui peireige hingdie lui gene kesabe action lu gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East State Nagaland ge Indiaram gu centreme ne hingdie kachibe Uniform Civil Code, UCC kai gai ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze Nagaland gu Chief Minister, MLAme ramme, tribal bodies, organisation zaine civil society kecham chamme zaine hezat kecham chamme ne lu gai lak de lei ze kacheu de lei. Zai ai Uniform Civil Code chuna UCC Nagaland ge kai gai ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze organisation kecham chamme lu gai lakme ne du kacheu de lei. Nagaland ge ze hezat kecham chamme la, Christianme herasieme la, Muslimme la, Hindume zaine herasie kecham chamme lamui lei. Chipau ziegene ai Uniform Civil Code, UCC, Nagaland ge kai ra lei dezaine du anui Nagame dua deitau se lau ze kacheu de lei. Zai chipau lui ze Meghalaya State ge du Indiaram gu centre ge besuitewme ramme ne Uniform Civil Code, UCC, hingdie kachibe kai gai ra hangge kamkeu gai lei ze acheu de lei. Zai aipau lam ge Meghalaya gu Chief Minister ne du pe gu state ge ai Uniform Civil Code, UCC, hingdie kachibe kai gai ra hangge lu gai lak de lei zaine kanggi de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge besuitewme ramme ne ai ning patbe hingdie du ze. Zai Assam gu government ne state ge ziemmena kesiame hezai makbe gene lungme, chudoi tewme, ziemmename je tew nsia ra hangge ranme, henapoine ramme je nîm lu ze miram ki ge zua gaibe, zaine Assam government gu metâtew lu ze hezai makbe pe sie hingdie makbe gene chudoi tewme ramme je nîmbe ta ze tew ndu ta ze lamui rei lei. Chipau ziegene anui Assam gu government metâtewme ramme leine manting ze bam ra lei. Zai chipau luigum ze Assam policeme ne nzenai kam mai ge Morigaon district ge ziemmena chudoi tew kau mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene SIM card ze 458 tuipat de lei ze sa lei. Zaine chige Assam policeme ne nîm nibe peu zi ze Abul Kashem lei ze kacheu lei. Abul Kashem ne ai SIM card 458 tei lu ze ziemmename ramme kecham chamme je dial tew ze call tew lu ze kecharangkâng ze doi tew ze bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Assam policeme ne nîm nibe peu Abul Kashem du ze heturambe ki court gene kangkui kanzei tu ra hangge pechu police custody kebangki ge kaikuâ ze la lei ze kacheu de lei. Zai Assam State gu government ne state ge mataksia tewme, government mata tew lu ze pesi hingde makbe gene chuadui tewme ramme ze nîm kie gesang de lei. Zai aipau lam ge ze Assam State gu government ne state ze nchichiak ze chuadui tewme ga ze zaine corruption case ga ze bamrabe hanggene tâ kesiabe sie hingde tew mak kau ramme dua chuna nîm tat ze bam kau de lei. Zai chuna Manipur State ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe ze sau mak ze bambeibe ziegene state gu government ne leisiki ze nam ze kamtuâ ndo dai ra hangge order langpat kai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene leisiki school nam ze kamtuâ ndo dai rabe ze wang dai rabe ndi keu zie 8 tingkum 2023 ria nam ze kamtuâ ndo gai kak dai de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene state gu government ne internet data service du wang dai rabe ndi keu hezie 5 tingkum 2023 ria nam ze kamtuâ ndo gai kak dai de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene penui ki ngga ze tewdau lak ze relief camp ge penui dongga ze bam ze nguampau gai zaine penui tewdau lakbe kuâ ramme ngua ngking gai ra hang zaine penui suitewmi gai ra hangge Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne tettibe hezie kena ne hangge ncheukeu zie 29 benai ncheukeu hezie 30 bamai benai rimai ge wangkeu gai beibe ziegene Bharatiya Janata Party, BJP State President for Manipur Adhikarimayum Sharda Devi ne pesui yibe sam zenai kamai ge Congress leader Rahul Gandhi peireige pei gai de lei. Zai Manipur State BJP President Adhikarimayum Sharda Devi ne ai Rahul Gandhi peireige kacheu de lei, state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze sau mak ze lamui leuse du pa ne pakringbe peipat hing mak ze, hing mak ze state ge ngkia wang gaibe za hezat kena kakge kakleube patbe ze desi i ra hangge tew ra lu nei zaine desi ibe pungwang gai ra hangge ngkia wang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze Indiaram gu Prime Minister baudi pei pung ze bambe peu Narendra Modi za Manipur ge lokat du hezat kena kakge kakleube patbe lam ge du pe sam du neu gai merei zaine ngkia du ngkia wang merei leuse du National Congress leader Rahul Gandhi ne hezat kena kakge kakleube patbe bam Manipur ge ngkia wang gai beibe ziegene ziemmena gekieme ne Congress leader Rahul Gandhi peireige du getuabe sam pei gai zaine ziemmena gekieme ne du nchâ di de lei. Zai Assam Dima Hasao District Haflong Longmang hechaiki ge mâ-merua zobe ki dilangbe One India Family Mart ge mâ-merua hechai ra hangge offer kedibe chuna pedai ze lamui de lei. Zai ai Haflong Longmang hechaiki ge mâ-merua zobe ki dilangbe One India Family Mart ge ze mi mâ-merua kanangbe leine ze ketew kesak gene chu ze mi theilungbe merua mpaî ni kechâm châmbe ramme ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Haflong Longmang hechaiki ge mâ-merua zobe ki dilangbe One India Family Mart ge offer kedibe mi mâ hechai dezaine mi hang ngau ra hangge bambe ze nang ne 799 mi riâ mâ-merua hechai chang dina nang hangge chini sugar 1 kg ntane ngau gu lei ze kacheu de lei. Zaine 1499 mi riâbe hechai chang dina nang hangge chini sugar kg 2 free ntane ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze 50% discount pampi nang hangge mali sin gai rabe offer du la lei ze kacheu de lei. Example ne nang heponi kachai de lei, heponi chai ze nang gu heponi ze 500 dina penui ne 50% discount pei gai dezaine 250 ne ngau gu lei. Chuna aipau offer One India Family Mart India Haflong Longmang hechaiki ge mâ-merua zobe ki dilangbe ge tat ze lamui de lei. Zai aipau offer ze wang dai rabe ndi keu hezie 7 tingkum 2023 riâ kechangbe la lei ze kacheu de lei. Zai haimena ze chichang gaibe chagume Zeme mâ nsang king tu lu ze video like tew gai mak bam na haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai zaine changbuime leina share du tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene nemai ndi keu hezie 2 tingkum 2023 takmai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.